sajandale sünniaastapäevale pühendatud mälestusteenistust Jumala Isa ja Poja ja Pühavaimu nimel. Aamen. Hea meel on kuulutada mälestusteenistus avatuks ja palun teil avada laululehed, et laulda üheskoos laulust. Ma tõstan taeva poole silma, 3. ja 4. salmi, mis ütleb, kes olen tuhandete hulgast, mis tema vägi valmistan. Valisin tänase mälestuskõne aluseks pühakirjast järgmised kirjaread. Apostel Paulus kirjutas seda kord Efesose kogudusele tema kirja 6. peatüki salmid 11-15. Apostel ütles nõnda, saage vägevaks Issandas ja tema tugevuse jõus. Pange ülle Jumala sõjavarustus, et te suudaksite seista kuradi salanõude vastu. Meil ei tule ju võidelda inimestega, vaid meelevaldade ja võimudega, selle pimeduse maailma valitsejatega, kurjade taevaluste vaimudega. Seepärast võtke kätte kõik Jumala sõjavarustus, et te suudaksite vastu panna kurjal päeval ja jääda püsima, kui te olete kõik teinud. Seiske nüüd ja teie niudel olgu vöötatud tõega ja teil olgu seljas õiguse soomusrüü ja teie jalgades olgu valmidus minna kuulutama rõõmusõnumit rahust. Aamen. Head kaasvõitlejad, selle pühakirja valik oli teadlik selles osas, et vaadates tagasi Haraldi elutööle, võitlustele ja ka saatusele, sealt joonistusid välja mõningad punased niid. See on nagu lõim, mis on kuhugi elukangasse kootud ja ta hakkab mõnel üksikul korral silma. Ma ei tea, kas te juba jõudsite tutvuda selle Harald elulooga, mis on pandud tänase mälestuslehe tagumisele küljele. Ma usun, et te enamus teate seda juba ennem kirja pandud. Täna on mälestusteenistus ja koht, kus me mälestus peame, on sõjameeste mälestuskiri. Aga see, mida meie mäletame või suudame mäletada, on ju täiesti erinev. Ja isegi see tekst, mille me üheskoos läbi loeksime, meie seosed nii mälus kui ka kirjas esitatu vahel on täiesti isiklikud. Ma olen kindel ja ma nägin, et härra kindral loogutas, kui tema seda teksti loeb, tema vaatab seda sõjalisest aspektist. Kui mina seda loen, siis mina vaatan jumalikust vaatevinklist. Kui teie perekonnaliikmed, aatekaaslased loete,
siis te näete siin hoopis teisi seoseid. Aga et me kõik oleksime ühel meelel, siis lubage, et ma toon siit mõned asjad välja, mis mulle kõige rohkem nagu eraldusust esitavad. Ja ma võtsin selle aluseks Haraldi enda sõnad, mida ta ütles kord ühele lehele, lehe nimi on Võitleja, ja ta ütles umbes nõnda. Sõjaingel oli minuga. Mind pandi mitmel korral müüri äärde, aga ma jäin ellu. Kas inimesel oli sõjaingel ainult siis, kui ta läks võitlema? Või oli tal ingel juba sündimisel? Natukene siis toon teile üksikud tema eluloo andmed, mis võiksid seda siis toetada ja esitada. Kõigepealt vanemad. Minu teada Harald isa oli vabadussõja veteran. Mõelge, milline meelsus, milline kasvatus oli temas juba lapsena. Aga kui noor mees valib omale elusihti ja elukutset, siis kõige esiti ma hakkan vaatama, et millist ametit ta tahtis õppida. Ja kui te vaatate, te näete, et pärast laupakooli tema koolide jätkus Türi aianduskoolis ja Paide kaubanduskoolis. Ja see Haarald, keda meie tunneme sõjasandarina, visavõitlejana, ta ometigi tahtis saada kelleks? Põllumeheks. Uskumatu. Ta tahtis teha hoopis elus midagi muud. Aga ometigi toimus mingi dramaatiline pööre tema elus, et ta otsustas. Aga jätke palun meelde, et ta käis lisaks laupakoolile ka Türikoolis. Sest see koht kordub tema elus veel mitmel korral. Ja see ongi see küsimus, kas ainult sõjaingel teda saatis nendel keerulistel sõjaretkedel või oli ingel juba temaga sünnis saati. Aga ma toon selle punase lõime tema elukangas siis välja sellega, et kui ta sai haavata, siis toimetati ta tagasi kodu kohta ja just sellest samast Türikoolist oli saanud välilaatsaret ja seal teda opereeriti. Aga kuna talle oli omistatud siis kõrgeim vapuse märk raudrist ja rüütrist, siis see tähendus, see seisus andis ka korralduse, et Saksamaalt toodi üks professor, nimekas ja andekas, ja ta opereeris meile tuntud sõjameest ja sõjakangelast. Nii et see sama valik sinu elus, sa lähed kuhugi aianduskooli, hiljem selles koolis sind opereeritakse, turgutatakse elule ja selles koolis toimus siis ka aktus, vaatasin Postimeest aastast, ei vabandan, see on Postimees. Eesti sõna aastast 1944, 21. aprillil oli lehes suur juhtkiri, et eile pidulikul aktusel anti üle Rüütlerist Haarald Nugiseksile selles samas välihaiglas, ehk selles samas koolis, kus oli ta õppinud. Nii et veel kord see täna ette loetud Ehesuse kiri saage vägevaks issanda jõus, tema tugevuse jõus. Teil tuleb võidelda mitte inimestega, vaid hoopis meelevaldadega, selle maailma kurjusega. See sama leht aastast 1944 ütleb, et oma loomult oli Haarald 22-aastane väga tagasihoidlik noormees, kes oma lahingud eest
sõjalistest vapratest tegudest üldsegi ei rääkinud. Nii et oma loomult haaralt, vähemalt elu alguses, tahtes saada põllumeheks, tahtes leida midagi rahumeelset, oli kistud hoopis suurde võitlusesse. Mulle väga meeldis, et tema auks juba tema eluajal anti välja üks raamat jutustusmehest, kes on läbi käinud kolmest kõrgust. Me oleme täna siin Tori kirikus ja siit kõrvalt voolab üks kena jõgi, mille lätted ulatuvad sinna nende kohtade juurde, nagu Paide, Türi. See on nagu elukool. See toidab loodut meie ümber. Aga eks see lood annab ka meile mingisuguse seletamatu jõu. Aga ometigi see elu võib kellegile tähendada ka kõrgut. Ja minu meelest on väga andekas see ütelus, et mees, kes käis läbi kolmest kõrgust, tegi ka ise vaenlastele kõrgut. Ja vaatasin eile veel meeldetuletuseks, millised järelküüdeid oli Haraldile öeldud tema surma-aastal 2014, siis sellises teilegi võib-olla tuttavas portaalis nagu Militar.net oli minu meelest ühe kaasvõitja poolt väga andekasti, lühidalt ja täpselt sõnastatud järelsüüja. Tundkem rõõmu, et selline mees meie keskel elas, käis läbi mitmest põrgust, tegi ise vaenlasele põrgut, jäi ellu, sai lapsed, ehitas maja, nägi ära punaimpeeriumi lõppu, ta võib nüüd ju rahus minna. Siin kohal võiks ju punkti panna, aga ei. Lugedes järelehüüdeid, lugedes kommentaare, avastasin midagi, mis on tehtud ka veel aasta hiljem. Ja mulle isiklikult, kui lubate subjektiivse seisukoha, on jäänud mulje, et Haraldi vaim ka veel tänases päevas esitab meile väljakutseid vastupanuks, vastuvõitlemiseks kõigele sellele, mida me tunneme kurjana. Mõnes mõttes see on nagu üleskutse meile, jätkata võitlus. Ja parim, mida ma sain teha mälestuslehele, kirjutada siis ühe tsitaadi, mille ma siis täna hommiku siia trükkisin, kõlaks siis nõnda. Kui rahvas tunneb, et sõdur võitleb tema eest, siis tunneb seda ka sõdur ja ta on selle rahva kaitsja. Ma laenasin selle tsitaadi Mari Süda raamatust, minu vana vanaisa Haara Nugiseks. Head võitluskaaslased, kenad mälestuse pidamist. Ma loodan, et me kuuleme veel täna mitmeidki seiku ja fakte Haaraldi eluloost tänase teenistuse teises pooles, kui on tervituse ja tänukale. Võitlesid meie rahva ja vabaduse ees.
Sina, kes oled armuline ja halastaja ja heldusest rikas, kinkisid Haraldile kaunid mõtted, kaunid hoogused, ilusad hoogused, aga sa niisid ka läbi ka elukõrgust ja koledustest. Sa olid nagu hingel tema kõrval. Ja teda mäletades, me mäletame teda ka vana mehena, lahkena, rõõmsameelsena, täis lootust ja julgust vaadates tulema. Täname, et ta oli alati võitleja, õigete ja hea ideaalide eest. Nii selles kaduvas maailmas kui kadunud maailmas. Täname kõigi nende heade mõtete ja loodust eest, mida ta meile kinkis. Täname kõigi nende järgijate eest, kes seda loodust kandsid. Tahame ühes koos tänada selle võimaluse eest, et võime siin täna selles pühas paigas austatud võistmuskaaslase, venna ja rõhmuskaaslase ees siin tänada. Tänulikult olla sellest, et võime ise neid aateid kanda ja kõige heaks võidu. Anna meilegi seda mehist meelt ja julgust seista tõe ja õiguse eest. Seda paremal viisil, kuidas me seda oskame, hoia meie rahvas ära kurjast, kingi armu meie rahvale ja lootust, nii nagu Haarald selle nimel võitis. Tahame selle mälestuse kinkida tänase teenistuse põhimõtteks ja palveks kõigi nende tegude eest, mis on meile teinud ja jätnud, aga ka lootus eest, mida selle läbi andis, et ka meil on tulevik, ka meil on lootus. Ja nii me usaldame endid sinu kätesse, taevan isa, pühitse Haaraldi mälestust, aga pühitse ka meie võitlust leidel, et Eesti riik võiks jääda püsima oma vaba. Et siin oleks looduslikad inimesed, nõnda nagu Haarald seda oli. Et me ei annaks alla kurjad, vaid võitleksime hea nimel ja jääksime püsima. Et võiksime olla sinu võitlejad ja sinu sangarid, sinu valge ees, siin maistel, aga ka igavestel ragadel. Rääkida mehest ja mehega seotud asjadest.
kes peaks olema eeskujuks kõigile meile, kes me vormi kanname või peame olema valmis seda tegema. Ega asjata ei ole Haraldit valitud paljud organisatsioonid auliikmeks, seal kõldas noortekotlaste auliikmeks, Pärnu Maleva auliikmeks, paljude ühiskondlik organisatsioonide auliikmeks ja ka püsimiseks. See mees oli kahtamata seda väärt. Ta oli sõjasaanud. Ja sellest on nii kahju, et maailm on nii palju muutunud, et lugu ei peeta enam nendest inimestest, kes on hästi võidelnud. See on veel kombeks mõnes riigis. See oli kombeks aastakümmend sadu tagasi austada oma vastast, kes võitles hästi. Kahjuks see ideoloogia, mille võimal me 50 aastat elasime ja mille vari tegelikult meid tänasem tunnitab, ei ole lubanud seda meest austada sel määral, nagu seda väärt on. Kuidas sünnivad seda sammud? Ma olen seda mõnirad mõelnud, kui ma olen vaatanud kaitseliitlasi õppustel või harjutustel või siis marssimis. Siis ma olen mõtlenud, et kas see Ants, kes valet jalg käib, või see Toomas, kes püsiga püüdlikult, aga kehvalt ümber käib, või hoopis see Vello, kes ähib ja kuhib, kui peab taktikaharjutust tegema, kas see võiks olla ühel päeval sõjasaanud? Jah, tõepoolest. Sest ega keegi meist ei sünni sõjasaanud, nii nagu keegi meist ei sünni ka päris sõjasaanud. Saame selle teada alles siis, kui me satume olukorda, kus seda tõesti tuleb. Me näitame seda erinevalt. Me sõdime erinevalt rinnetel ja alati ei ole see sõjarinne. Haraldi puhul oli see sõda. Me oleme oma ajastu lapsed. Meil teiega enamasti on olnud võimalus näha seda, kuidas sünnib taas Eesti vabadus. Kuidas taas me oleme vabad, meie lapsed, nemad seda enam ei mäleta. Ja nende jaoks on ajast juba teine. Ja kas nad saavad aru sellest tundest, kui tähtis on tunda ennast vabana, vabal maal, ma ei tea. Haraldil oli see, lugu, et tema sündis vabas Eestis ja tema sõjamehe tee algas okupeeritud Eestist. Ega siin ei olnudki tal ju valida, kumma poole rinde on tasud. See pandi tema eest paika üsna kiiresti. Kõigepealt oli selge, et ta ei tahtnud astuda armeesse, mis kuulus okupatsiooni jõududele. Ja on selge, et peale seda, kui tema koduküla põletati ja tema sugulasi tapeti, ei olnud kuhu poole ta pidi astuda, kuhu ta läks. See oli ainult üks tee. Tol hetkel ei olnud Eestist, et on valikud. Sa kas saad ühel pool rinde joon või teiselt rinde. Tema valis selle rinde joone, selle poole rinde joonest, mis tundus tolle tol hetkel õige, sest ta oli motiveeritud. Tahtis kätte maksta nendele, kes olid toimunud kurjust. Ja see oli tema põhjus, miks ta Saksa sõjaväkke astus. Kui kogu selle aja, mis ta sõjas viibis, ta ei võidelnud mitte Saksamaist, tegelikult ka Eesti vabadusest. Me ei tea, kas ta oli juba sõjamees tol hetkel, kui ta Nevelja alle esimesed haavad sai. Ja mille tulemus on talle juba esimene raudus. Aga võib-olla ta alles kasvas sõjameeks siis, kui ta Narva rindele jõudis. Ja seal pidi ka osuma kaaslastega sõdima ülekaalutate Vene vägedega.
aga võib-olla ta ei tulnud ennast veel ka seal pandud. Ta ise vaevalt tundus. Kui tema käest on küsitud nagu hiljem selle kohta, kuidas siis oli see kuulus lahing, mille eest ta siis rüütlikult sai, mis oli siis seotud ühe sillapea võtmisega Vaasa, Vepsküla ja Sivarski piirkonnas, siis ta ütles ju lihtsalt, käsk oli, seda oli vaja täita. Ja kuna rühma oli välja langenud, siis ta võttis 22 meest, kes rühmast olid veel järele tulnud ja läks nendega siis kaekud. Ma olen näinud õppustel seda, kuidas rühma olemata jäänud rühm käitub. See on päris huvitav vaatada, see on see psühholoogiline moment, kas keegi võtab juhtimise üle või mitte. Sest see on väga kriitiline moment tol hetkel. Ma olen näinud seda, kuidas ilma rühma olemata rühm lihtsalt lagunud, hukku. Ma olen näinud seda, kuidas üks julge noormees otsustab siis hakata liidriks tulla ja teise kuuletada. Ma olen näinud missiooni piirkonnas seda, kuidas mehed, kes on ennast pidanud elupõlisteks ja sündinud sõjaväeteks esimeses, teises või kolmandas lahingus alla vanguvad, saavad aru, nad ei ole selleks loomad. See ei ole kerge olla sõjaväes. Ilmselt see pisik on meist kõigis tegelikult olemas. See on nagu viirus, mis kusagi varjus peidus meis, mis võib välja siin selles vajadus. Sest ega ju ka Harald ei mõtle tol hetkel, kui ta 40 aastal okupeeritud Eestis juba elas. Aga õppis veel Türil või siis Paides, et tema sõjamees saab tol hetkel. Nagu siin juba Kaplar ütles, ta tahtis põllumees saab. Aga ta sai sõjameheks sedetu, et ta elas tol perioodil, tol hetkel tolles ajas. Ja siis, kui ta sõjameheks sai, siis ilmselt see viirus, mis temas oli, positiivne viirus, sõjamehe viirus, see lõi välja. Nii et 44. aastaks oli, 44. aasta suveks oli sellel mehel kolm raudristi ja üks nende. Mul on au olnud tunda mehi, kes on läbi käinud need põrgud, millest siin juba enne juttu oli. Kes on käinud läbi erinevaid sõjakoldeid erinevates kohtades. Ja eriti just, kui nüüd räägid teisest maailmasõjast, siis seal Narva pataljoni mehed, kes on käinud nii Ukrainas sõdinud, Narva endal sõdinud, kui ka Tšehhi põrgus. Samuti need mehed, kes Eesti leegerriigil sõdisid, kuid samamoodi käisid läbi põrgud. Ja teate, huvitav on see, et kõik on olnud äärmiselt elu rõõmused hiljem, kui ma neid tunnud on. Kõik on olnud väga vitaalsed, tugevad ja võimsad mehed. Just nimelt võimsad mehed. Eeskujuks meile kõigile, siis me hiljem oleme tulnud. Ja siin kohal tahan öelda seda sama, mida tegelikult siin juba ka Kaplan mainis, mis on kirjutatud siia samma mälestusteenistuse esilehele. Et kui rahvas tunneb, et sõdur võitleb tema eest, siis sõdur tunneb seda, et ta võitleb rahva eest. Tuletage meelde, mida Harald ütles, kui ta sai erinevaid raudasusid, tõsimid tüütegi heitlikud raudasud kahjus. Ja kui ta sai Eesti rahva taeva medali, siis ta pidas seda kõige hinnalisemaks raudasuks üldse. Ja see on see sama, sõnade peegelus. Olla oma rahva sõdur on kõige püha asja. Ja seetõttu meil, rahval, on kohustus Haareldit
ja temasuguseid mehi meeles pidada ja eeskujuks endale võtta. Et nendele antud lubadus, mida me võib-olla ei ole otsalt välja öelnud, kuid mida me oleme juba kogu aeg mõelnud, tuleb täita. Ja see lubadus on, Eesti peab jääma, Eesti peab vabaks jääma. Meie kõigi kohustus on selle edasi. Elada edasi mõelda. Anda seda ka edasi ka vastu. Au Haraldile selle eest, mis ta elus teinud on. Sest tema teod ei lõppenud ju sõjas, ega ka vangilaagrites Siberis. Ega hiljem tema teod ulatuvad siiski taastat Eesti Vabariiki. Ta on olnud nõu ja jõuga abiks meist paljudele, muuhulgas ka selle kiriku üles ehitamisel. Ja seetõttu on Haraldil täiesti õigustatud koht olla siin kirikus tänakas meie. Ja puhakad rahvus, sest tema on oma töö teinud meie üles seda edasi kanda. Ja seda hoid, millest tema lõpetab siis, kui meil on antud. Olgu ta eeskujuks teile kõigile ja meile kõigile. Ja mäletame täna Haraldit, tema saagi siin. Aitäh! Täna Eestimaal on 3500. Ja mul teeb väga südame soojaks mälestuslehele valitud foto, mis on Haraldist, kui ta oli noorepõlves ka noorkotkas. Ta tegi selle valiku 11-12-aastasena, kui ta laupa koolis siis noorkotkastega ühines. Ja kui ma mõtlen, mis võiks olla Haraldi kangelaslike tegude taga, siis ma tahaksin väga uskuda, et just see sama otsus, et ta liitus noorkotkastega, tegigi temast sellise inimese. Sellise kangelase, nagu me täna mäletame, ja see andis talle jõudu, et olla üle kõikidest nendest raskustest, mis elu talle ette mängis. Seda laadi kangelasi tänasel hetkel väga palju juurde ei teki. Tänases COVID-i maailmas või Bitcoini ärimaailmas või üldse, kui me ütleme kooliealiste noorte väljakutsetele, millega nad silmitsi seisavad tänasel hetkel, siis sellised kangelasi täna tõenäoliselt peale tulemas ei ole. On teissugused kangelased, kes jäävad ajalukku teissuguste lugudega. Aga on oluline mäletada just ajaloost Haraldi suguseid, kes näitasid üles ülimat vaprust. Neil oli tugev füüsis, mida toetas veel tugevam vaim. Julgen arvata, et tänastel noortel võib-olla nii suurt füüsist ei pruugi olla. Nende ees seisavad hoopis teissugused mured ja mõtted, mis panevad proovile pigem nende vaimu. Ja selle üle on mul hea meel, et selline kangelane on sirgunud just noorkotkaste hulgast ja mul on väga hea meel, et Järvamaleva kotkajuhid, kes on tunnustanud Haraldit oma teenete märgiga, on esitanud Haraldi noortekotkaste organisatsiooni auliikmeks
mäletasid teda. Neid lugusid tuleb mäletada, neid lugusid tuleb meenutada ja tänastele noortele edasi jutustada. Et anda neile inspiratsiooni ja jõudu ka ise teha suuri tegusid ja ise oma tuleviku ja riiki kindlustada. Vaatamata kõigele, mis Haraldil elus tuli korda saata, olid need rõõmsad momendid, olid need kurvad momendid, siis ma usun, et Harald jäi alati eestlaseks ja jäi endaks. Ja kunagisne noortekotkaste traditsioon ütles, kuidas noortekotkad oma koondusi alustasid, oma koosolekuid alustasid, siis see käis sellise loosungi järgi, oleme sõbrad, oleme aumehed, oleme eestlased. Ja ma usun, et Harald täitis elupäevade lõpuni täpselt seda samat loosungit. Oleme sõbrad, oleme aumehed, oleme eestlased. Igavene au ja mälestus kangelasele Haraldile. Mul on au teid tervitada Haraldi koduvalla poolt, mis on siis tänaseks suuri ühinen Torivald, kus siis ka Harald elas. Kuulasin noortekotkaste juhi kõnet ja pean tõdema, et mul on ka natukene mure tänapäeva põlvkonna osas. Ja kui ma mõtlen sellele ja lugesin Haraldi elulugu, siis rasked ajad, keerulised ajad loovad kangelasi. Noh, võib-olla on ka seegi tänapäeval juba raskus, nagu ma täna hommikul oma kahele väikesele lapsele kaasipõletiga küünla valguses putru keetsin. Ma olin ilmselgelt võib-olla kangelane nende jaoks. Aga kas see on see kangelastegu, mis jääb meelde ja mida kõik hiljem meenutavad? Ilmselt mitte. Et seetõttu ma olen noortekotkaste juhi mõtetega nõus, et vahel võib-olla isegi oleks hea, kui oleks veidi ärevid aegu, paneks noori rohkem mõtlema ja rohkem tegutsema ja rohkem ka ennast arendama, sest kui ei ole raskusi, mis sunniks, siis võib-olla ei ole ka motivatsiooni. Aga noh, siiski ma ei soovi nii keerulise aegu, et meil kunagi tuleks, nagu nägi Haarald ja tema võitluskaalased kaasased. Loodame, et meil läheb piisavalt hästi, piisavalt tasakaalukalt, aga piisavalt võib-olla noortele ärevaid hetki tekitades, et meil tekib ka uue aja kangelasi, kes on võrreldavad Haraldiga. Täna tähistame siin 100 aasta möödumist sellel päeval, kui Järvamaal sündis üks poisslaps, keda Eesti rahvas mäletab sõjakangelasena. Sõjakangelasena, kes tegi Eesti vabariigi nimel ja teades, et Eesti vabariik on ohus, pani oma ohtu, oma elu ja tervise selle nimel, et Eesti saaks jälle vabaks. Ta osales Tallinna vabastamises augustis 41. Osales erinevates lahingutes, kus ta sai ka haava. Ja hoolimata sellest seisis ta jätkuvalt Eesti ja Eesti vabastamise eest. Sooritades kangelastegusid, mis me teame, on pärjatud rüütli raudristiga ja raudristi rüütli ristiga, mille on välja teeninud üldse ainult 4 eestlast. See on kõrgem autasu, mis on eestlased välja teeninud. Ja kui keegi väidab, et need autasud andis riik, mida enam ei ole, siis lasta vaikib. Sellepärast, et need autasud on antud vaid kõige väärikamatele ja sellistele, kes on
sõjaolukorras näidanud üles kangelaslikkust. Haaralt Nugiseks elu ei olnud kerge. Nagu me kuulsime, lootis ta saada hoopis põllumeheks, kuid elu sundis teda võitlema oma riigi nimel ja ta tegi seda nii hästi kui võimalik. Ta käis läbi Tšehhi põrgu ja pääses sealt imeväel, jõudis vangilaagritesse Venemaale, tegi ka need läbi, aga me mäletame, kui ta 62. aastal tuli Pärnumaale Sauga valda, ehitas oma kätega, oma perele, oma kodu ja elas sel lõpuni, siis minu mälestused on temast kui rõõmsameelsest mehest, kes hoolimata karmist saatusest oli alati lahke ja rõõmus. Ja minul kui linna peal on hea meel, et 2012. aastal me Jüri Kasega seisime selle eest, et ka ta saaks Pärnu linna kõrgema autasu, Pärnu linna vapimärgi. Ja peale selle on Haaralt Nugiseks väga paljude organisatsioonide auliige saanud erinevaid aumärke. Kahjuks ja ei ole Eesti riik julgenud talle ka postuumselt anda riiklikku autasu. Ja see on tõesti kahjuks, Eesti rahva kahjuks. Ma soovin, et Haaralt Nugiseks jääks meie südames räägustele ja tulevastele põlvedele kangelaseks. Sõjasangariks, keda mäletada, keda te pidate oma eeskujuks ja kelle järgi joonduda. Igavene au Haaralt Nugiseks. Head inimesed, sellele pildile siin laululehe tagaküljel juba juhiti tähelepanu. Ja mul on hea meel öelda, et kui see pilti vaatate, Harald on siin Laupakooli koolipoiss. Ta on Laupakooli 6. klassi õpilane noorkotkas. Tol ajal, kui Harald 1930. aastal Laupale kooli tuli, oli Laupakool 6-klassine algkool. Tollal olid algkoolid 4- ja 6-klassilised. 6-klassiline oli juba suur algkool. Haraldil oma kodutalust, Karekülast, oli Laupale kooli käia 9 kilometrit. Ja Laupa ei olnud mitte kõige lähem kool talle. Aga nii nagu Harald mulle ütles, et ta valis selle koolimaja ilu pärast. Siis oli Laupal tolle ajal oli 100 õpilast. 6-klassilises koolis 100 õpilast. Kui Harald oli juba lõpuklassi poiss, siis sellegi tema enda jutt, et oli 5-6 Karekülä poissi, kel lubati juba ratsa kooli käia. See oli uhkus jau. Kevadel tulid perepojad hobustega kooli. Igal koolil on oma tuntud vilistlased. Vaieldamatult on Haaralt Nugiseks Laupakooli kõige kuulsam, kõige tuntud vilistlane. Täna, kui te teate, palju on Eesti maakooli, põhikooli keskmine suurus. See on 70-75 õpilast põhikooli suurus. Laupakoolis käib täna üle 100 õpilase, 120 õpilast. Kui me Haraldiga kokku saime, siis sai Haraldia lubatud ja ma teen seda ka täna, et me hoiame seda Laupakooli taset, mis oli toona. Mis oli toona, sest Harald oli õpimuline
tubli koolipoiss. Ta läks laupa algkoolist edasi, nagu juba kuulsite, Türile gümnaasiumisse õppima. Läks edasi Paidesse kaubanduskooli, aga seda tuli peale. Aga see, mis ma tahan öelda, et kui näe Eesti maakooli keskmine suurus on 70 õpilast, siis me oleme püüdnud seda taset hoida. Ja kuigi täna Haraldit enam meie juures ei ole, ma saan ikkagi lubada, et me laupal jätkame seda, mis oli tema ajal. Me jagame isamaalisi väärtusi, me kasvatame laupal tubliseid kodanikke. Aitäh Haraldile! Ma usun, et see, et laupal on nii palju õpilasi, on suuresti ka tema teene. See, et ta on olnud kunagi laupakooli õpilane. Aitäh talle, aitäh teile! Austatud siin viibijad! Tänasel mälestuspäeval austades Harald Nugiseksi ja tema elu ja mälestust, lubage väikene muusikaline kaasaelamine, väikene muusikaline tervitus. Kui siis lili marve.
Trompet mängis signaali kaeviku serval ja seda on ta teinud juba tuhandeid aastaid. Väga hea meel, et te olete võtnud täna vaevaks siia pühakotta tulla ja avaldada oma austust meie ühisele kangelasele, kes kahjuks meie seas enam ei viibi, aga mul on selline tunne, et ta vaatab seda pealt, mis meil siin toimub. Ja ta on auväärses kohas meie kirikus. Ma paari sõnaga ütlen, ma ei taha pikalt hakata siin kui rääkima või teid kinni pidama. Mina sain Harald Nugiseksiga kokku 32 aastat tagasi, kui me värskelt olime avanud Toris vabadussõja ausa. Ma mõtlesin, et enne seda nagu ei passi selle väärika mehe palge, et üldse ilmuda. Ikka küsitakse, et mis mees oled, kus tuled, eks, mis plaanid. Ja mina küsisin Haraldi käest, et kas ta oleks nõus nagu õla alla panema vaimses mõttes, et oli selline mõte, et see kirik, mis oli siin varemetes, siin kiriku saalis kasvasid puud, osa aknavõlve olid sisse varisenud ja see kirik oli õnnetus olukorras, aga ta oli teise maailmasõja ohver nagu terve Eesti rahvas. Ja mul oli selline mõte, et kui taastaks selle kiriku, ehitaks üles just nende meeste mälestuseks eelkõige, kes 44. aastal tegid meeleheitliku katse Eesti riiki taastada. Me teame ajaloost, et see ei õnnestunud, aga see oleks
nagu võidu märgiks, et kui meil õnnestuks see pühakoda üles ehitada, siis olekski see mälestusmärk, see majakas, see kirik, selle sama ülekohtu võidu sümbol. Ja Haarat oli sellega kohe päri. Hiljem ta ükskord ütles mulle, et Jüri, et ega ma, mul oli väike kahtus, et kas me jõuame seda valmis teha, aga õnneks tema eluajal sai torn peale, sai katus peale, põrand alla ja me oleme saanud siin ka, Harald on saanud vastu võtta siin kirikus ka Eesti Rahva tänumedali ja ma tahan nüüd tänada kõiki neid vabatahtlikke, kes on tulnud küll Põlvast ja küll Tartust ja Tallinnast ja Saaremalt, et see tee ei ole kunagi pikk, kui on tahe ja kui on austus ühe sõjasangari vastu. Ma vaatan, üks mees on Kanadast lausa siin. Aga ma ei taha pikalt rääkida, aga ma tahaks anda edasi tervitused kolonel Ülo Hanson Eesti Rahvuskomitee Ühendriikides. Palub teid kõiki tervitada, samuti kaasvõitleja Tõnis Ojaberg, kes kaks päeva tagasi sai 99 aastat vanaks. Siis on oma tervituse palunud edasi ütelda Meelis Kiili, kindralmajor. Ta on praegu Brüsselist, nii-öelda ametipostil, aga tema ütles veel läbi telefoni mulle seda, et Harald Nugiseks on tema eeskuju, kui üks vapper sõdu. Ta on kui maasool ja seda ta tõesti on. Samuti on palunud öelda edasi tervitus omalt poolt Urmas Reinsalu, kes pidi olema haige. Austatud härra kindral, sugulased, sõbrad, kaasvõitlejad, kõik, kes te siin olete. See on tähtis päev, oluline päev meenutada meie rahva kangelasi, meenutada Harald Nugiseksi. Eesti rahva saatus on olnud keeruline. Me oleme alistatud olnud, me oleme võidelnud välja oma riigi vabaduse, saanud nautida seda vabadust ja jälle oleme pidanud selle eest võitlema. Taas oleme anastatud ja taas oleme vabad. See ei ole tulnud kergelt ja see ei ole tulnud ilma kangelasteta. Ilma meesteta, nagu Harald Nugiseks ja paljud teised, ja ka ilma naisteta, kes on olnud valmis võitlema ja andma ka oma elu Eesti eest. Vabadussõjas saavutasime me selle, mida me olime aastasadu ihanud ja unistanud ja lootnud. Ja me raiusime selle vabaduse tahte, need ideaalid enda põhiseadusesse, mille preambulis on öeldud, et Eesti riik on loodud Eesti rahva kustumatul enesemääramise õigusel selleks, et hoida, säilitada eesti keelt, kultuuri ja rahvust. Need on need kolm põhimõtted, kolm ülesannet, mida me peame täitma kõik. Liht inimesest kuni presidendini välja, sest just nimelt selleks on see riik loodud. Ja paraku ega maailm täna ei ole ju sugugi vähem keeruline, kui ta oli kunagi varem. Meid ähvardab täpselt see sama vaenlane ida poolt, Peipsijärve, Narva, jõe tagant, Venemaa ja täpselt sama segane on ju see ideoloogia, mida meile uksest ja aknast tuleb.
see, mis on tegelikult juristi vastupidi sellega, mida me südames oleme hoidnud ja mida on hoidnud südames kõik meie eelnevad põlvkonnad. Täna meile püütakse selgeks teha, et isamaalisus, rahvustunne, rahvusuhkus, rahvusriiklus, et see on midagi negatiivset, et see on midagi halba. Püütakse selgeks teha, et võib-olla need mehed, kes võitlesid, nii nagu Vello Sala ütles, et neil oli seljas küll vale munder, aga vaenlane oli õige. Püütakse selgeks teha, et need mehed võib-olla ei võidelnudki õige asja eest. Aga me teame väga hästi, et kõik nad võitlesid. Kõikides võitlustes, mida Eesti eest on peetud, ükskõik millises mundris, aga kui see on peetud Eesti eest, siis ta ongi peetud Eesti eest. Eesti rahva, oma pere, oma kodu, oma isamaa vabaduse eest, täpselt samamoodi nagu Harald Nugiseks, nagu 10 000 mehed lisaks temale. Ja kui me nüüd mõtleme, et mille eest meie siis peaksime võitlema, kui kõik need üllad aated ja põhimõtted on sobimatud, siis tegelikult ei ole muutunud mitte midagi. Kõik need vabadusaated ja ihalused, need on meie südames edasi. Ma olen surm kindel, et ükskõik meist, ka meie tänane noor põld, võitleb just nimelt selle eest, ta võitleb oma kodu, oma pere, oma isamaa, Eesti eest, meie rahvuse eest, meie rahvusliku identiteedi eest ja seda ei saa meid ära võtta mitte keegi. Ja me oleme surmani tänulikud kõikidele nendele meestele, eesotsas Harald Nugiseksiga, kes on annud meile eeskuju. Tänu kellele me teame, mida tuleb teha, kuidas tuleb teha, kes on ja mis on need asjad, mille eest seista. Ja kui me anname vande, nagu ka Harald Nugiseks on ju seda tegelikult teinud, eelnenud põlvedele, oma riigile, oma rahvale, öeldes Eesti eest surmani, siis see ei ole losung. Vaid me mõtleme ennegi nii ja see jääb meile südamesse ja see kannabki meid edasi. Aitäh! Head kirikulised! Minu esimesed kokkupuuted Haraldiga olid kaitsejõudude talastamise ajal ja jättis Harald sellise tagasihoidliku ja rahuliku mehe mulje. Eelnevalt teadsin isa jutude põhjal, kes leegionist teednis, et ta oli selline lühemalt kasvu mees olnud ja kui ma temaga kokku sain, siis enam-vähem niimoodi nagu need jutud olid, nii ka paistis. Kuna ta oli tagasihoidlik mees, siis ta sai ka sellise kujundusel tagasihoidliku autasu. Rüütli risti. Neid Rüütli riste tegelikult peale sakslaste teiste rahvuste esindajatele anti küllaltki vähe. Aga neid teenis välja siis 4 meie vaprat Eesti sõjameest. Ja see Rüütli rist oli siis väga, väga kõrge autasu. Hea, et me peame siin kirikus meeles meie sangareid. See kirik on üks koht, kus me saame tulla, kuhu me saame tulla ja meenutada neid mehi. Ja kuna Raplas kirjutati üks raamat Tõnissoni poolt, ajakirjaniku poolt, kes siis ise siia tulla ei saanud, siis ta palus mul selle raamatu edasi anda selle kiriku esindajale.
Jüri Kasele, palun! Aitäh!